Mula gumi dini dikebek gumi hebat tuh. Pokoknya pementasan calonarang paling spektakuler. Ada beleganjur ngulah tukang undang. Sedang luung nyak madai ngundang tuh. Biang, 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 biang. Kusut ada sing ngundang tuh. Konén liaké teka tuh. Yén ada di liak teka di jalannya begini. Kasta ada dongkang di muka kamar itu ngetarang. Takon ya. Berapa, berapa? Berapa, berapa? Berapa, berapa? Berapa, berapa? Sultan kuda man, gitu maksudnya. Abak nih gumi sakti nih. Maksudnya? Dini nih pembunuh liu. Masa? Coba ci ke WC mau kején mau genep di sini tuh. Jangan jadi tuh mau jadi berjaga tumbak. Sekop. Tumben cara bong WC misi kején. Sekop. Jangan berpikir lencah kita berpikir. Jani becakal tanem. Ani. Cang pang ada di kerauhan. Ayo, hebat. Ayo, oh ya malu. Udah mulai mundur dia. Wah, ini kita nyalip. Sing nyalip ada tuh ngeliwatin ada. Oh, ale, ale. Terus, terus, oke. Tenang, tenang. Kita lewat, oke. Ya, malu saja. Ijo nih. Halo. Halo. Mari hidup lampu kakek nih ya. Aduh, lihat ya, Bung. Kakek nih ya. Ini terus, terus. Isi-isi nak alit, Pak, bengong nih yang. Wih, akhirnya tuh man, dini gumi dikebek mula sakti. Tongos lén ujan, nang. Ulian dicupak fried chicken nih mare. Iraga muruk dadi cupak pang ceriyuk kena. Sinar api otak mara amah dupune kebus lah ya. Tumula kesidian Ida Betara, makanya tidak boleh sesuatu itu ditiru, apalagi dilakukan dengan hal yang sama kalau tidak mendapatkan wara nugraha dari Ida Sang Hyang Widi. Ya, ya, ya. Ya, ya. Ini, ajak, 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 malu ke puskesmas. Tiang nih sebenarnya bingung kan di jani nih, dija nih ngikel karena udah jumah berangkat pules. Baru bangun, baru di muka pecalangnya, "Pak, pergi no, ranjing, ranjing." Aku berpikir, jek, jek, kau tepuk. Mau balik gue ini. Kau tepuk padahal kangen. Iya, sesuatu. Ibu ada yang bojong mana? Coba mau tokong gitu lagi. Oh, begini, gini, gini, Bu. Bu Dewi Kunti loh. Main Mahabharata mau genep. Mula gumi dini dikebek gumi hebat tuh. Pokoknya pementasan calonarang paling spektakuler. Ada beleganjur. beleganjur ngulah tukang undang. Sedeng luung nyaman jani ngundang dia. Biang, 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 biang. Suud ada ngundang. Kondén liaké teka. Yén ada di liak teka di jalané, bisa liaké satu, tapi itulah pemaknaan pang sing iraga ngulah aluh. Karena dalam proses calonarang nak mula bangké-bangkéan. Mu ané hadir pun tukang undang-undangan. Undangannya pun liak-liakan. Men ané ada bangké-bangkéan, ané mati-matian, ané ngundang undang-undangan. Berarti ané teka liak-liakan. Berarti bercanda. Ada bisa liak kéné teka. Bro, dija né. Kéné, ha. Aduh, suksma titiang. Ring semeton titiang sareng sami niki luar biasa taksu calonarang harus tetap kita jaga, kita pertahankan. Dumadak dumadik ngiring Ida Batara napak pertiwi ngemulian kerayuan kerajengan sareng sami. Nah, jani nak kéweh nyatuang gumi. Gumi jani sing kenepan, tiang mafoto bingung jani. Kéné limané sing dadi koné. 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 Kéné sing dadi, terpaksa kéné. Kejang sing dadi to. Ini jempol sing dadi. Ai, ai, kamu ke mana? Nak suka calonarang itu khusus ngebalih ada matunangan, itulah nikmatnya. Karena ngundang liak lah ngundang asmara. Tapi mangkin dia juga mengajak semeton sareng sami, mari kita berpacaran dengan sehat. Apa mana berpacaran dengan sehat? Penyakitnya magenep ada. Dan semua penyakit yang datang dari binatang. Flu babi. Ini mesti sangin sudah céléng tuh. Flu babi uli di céléng, flu burung uli di kedis. HIV AIDS dari monyet kera hijau, termasuk sakit hati dari binatang buaya darat. Sebenarnya onyong penyakitnya beburon ngeranang. Makanya raga harus menjaga binatang itu. Jangan pelihara sifat kebinatangan, tapi jagalah binatang-binatang yang ada di Bali. Napi beburon yang ada di Bali ini perlu jaga? Satu, jani bo kéweh ngalih toké. Kéweh ngalih toké jani. Dua, iraga kéweh ngalih kedis di Bali jani. Kedis cucuk kéweh, becica kéweh. Karena apa kurenané becica. Betul kan apa ni? Karena binatang-binatang. Sudah, ini terus, terus. Pengen keluarga aja nih. Ibu batur nggih. Utangnya ibu. Wénten malih, rajin terus. Kok gini ya? Aduh. Kok gini ya? Di bulan ngenah luar biasa. Karena yang di Bali niki binatang-binatang itu memiliki isyarat penting. Nih, langsung ke posyandu. Ibu, kalangannya, Bu, ini teko khusus segmen kedua penontonnya. Ini busan segmen bangké itu sudah out. Ini tua-tua mencelep jadi. Sajan busan ini tua-tua di Pak. Udah nutukin bangké, kamang menang bangké, nyak bangun apa sing. Rumahnya gitu ada bangké pules. Pules ya ben kiap bangun. Kelas mantran sih. Kedaman bungus sing masih bangun itu. Stres betul keluarganya. Nak ya biasa bubuk jamone, Pak. Ané jani orang kéweh nyatuang serem aja resemi saru. Makanya raga berpikir kan gumi ini cara satuan yang imarut. Makin isyarat-isyarat coba tidak kita hiraukan lagi. Isyarat alam nih. Yang beda nih isyarat alam ada munyin goak. Wak, wak. Psst, udah ngawak-ngawak, udah mati. Pasti ada. Yang jani berarti kan lain. Wak, wak. Engken kita besok. Saru jadi. Pidan cek-cek munyi. Sugra Sang Hyang Aji Saraswati. Itu jani sing cek-cek munyi, nyenjeng apa pis memunyi, ya guguna. Jani zaman jani caleg guguna, ya apa pis. Yén pidan cek-cek asal bocah. Sugra saja. Ngawag ngorang sugra, dingehang munyin cecek dija. Yén kaja kangin raos patut, yén kelod kauh raos bobok. Nah, kisidang cecek kelod kauh. Apa kaja kangin wadin kresek. Apanya patut cecek. Karena pidan gitu. Makanya ngetarang nak mamitra kan pidan apa? Cecek. Asal pada nak ketemu di pura zaman pidan, nak mamitra, nak selingkuh pidan sing nganggon HP jani. Mak, apa dan bunga sahabat. Ces. Asal gua betolian. Gitu pidan. Makanya memang ke belakang belakoné cecek ngetarang kéné gua cecek. Sing cocok artinya. Asal mencelep di kamaré toké ngetarang. Sedang luung di kamaré yang berdua toké nengok kan step-step. Langsung memunyi gini. Beda-beda. Beda-beda. Bangpo. Bimpo. Bimpo. Asal bepragat ya di kamaré pesu cewek jak cowok tuh. Liwat di marem buka pintu, katak atau dongkang di muka kamar itu ngetarang. Takon yo, berapa rapat? Berapa rapat? Berapa rapat? Berapa rapat? Apa kuda man gitu maksudnya. Nah, tuh binatang tuh. Jadi contoh cicing tuh. Muncullah penyakit dari anjing namanya rabies. Nyén penyebabnya? Sing cicing Bali. Dan cicing Bali nika mau upacara. Ngidih cicing anggon dewasa sing awak-awak. Kita mungkin penyebab rabies, tapi seluruh global sudah melakukan sebuah prediksi yang luar biasa bahwa anjing Bali harus dieliminasi. Cicing Bali tak bisa menang rabies. Yang ngenang rabies, iraga makpak rasa iya. Begitu bang si sari cicingnya, apa orangnya? Cicing Bali tuh, cicing paling ngerti tuh. Yang cicing luar lén. Kongkongané patuh, munyiné patuh, jenisné patuh, mamané ruwet. Yang lah Pak Ditongo sadané dulu dumai tuh, uga cicing papat, cicing kacang di sini tuh. Ané ngongkong medekesan. Salingan nang ngungkut ngongkong kan memaksa. Uga papat tuh ngemamané ati. Yo ngamah pinang. Kalau orang dulu udah cicingnya bang ngamah pinang, ngamah ati, padé aja makan gitu. Wah, cicingé bang gerang, bang pinang. Wah, pas buluné. Oh, bener, padé lengar. Pinang ngamah. Iya, pas buluné tuh. Makanya raga niki nak seken cicing Bali nika isyarat yang paling luar biasa. Mangkin mboten ada rungu. Kéngkén munyin cicingé ngongkong, nak cerik-cerik yang geruang-gerueng di jalané. Asal ada nak geruang-gerueng di jalané, cicingé mulai ngongkong, hati-hati. Karena cicing Bali niki kongkongannya beda. Yén ada tamu teka ngongkong, hek, hek, hek. Keyboard, keyboard, pernah ada gaya di sini. Tumben calonarang misi keyboard tuh. Munyi cicing, munyi cicing. Munyi cicing, iki tuh pemain keyboard yang ini ki asli saking Banyuwangi niki nggih. Alas Purwo, Desa Tegal Limo, namanya Wiwit Setiawan, duda beranak satu. Yang perkenalkan juga Ciruning wénten semeton ida niki ring Kebek ten madué kurenan niki juang. Tapi kanggian nak Jawa masunat pang pat amoné. Yang niki masunat ping lima lah. Sing seken yang kenalkan itu daripada ci makremasi maluan. Di cicing Bali ngongkong ada tamu. Wah, cicing luar negeri, cicing Bali, cicing Bali, cicing Bali. Nah, coba. Oh, nyak lu bungut sini tuh. Cicing Bali kéto yén bongongkok. Tamu. Asal ada timpal nyama bos. Pendo kan. Ikut. Asal ada cicing Bali ngongkong. Kaplakan. Cicing tuh. Yén di sandikala cicing Bali né ngongkong, cicing sandikala jam tengah pitu kanti jam tengah sia, nika ciri nak ngirim cetik besti bebaik. Jadi nika sabun ningeh mu cicing sandikala. Jadi, deng ngawang-ngawang pesu, orin panak-panak. Nak ngirim cetik bebaik di jaman tu. Yén peteng jam tengah dasa kanti jam tengah telu, tu khusus nak murung liak. Karena murung liak pidan aluh di pempatan, jadi pempatan misi merkuri di murung. Sétra misi pintu, misi pintu gerbang. Yén pidan terus ada sétra. Nak murung liak. Yén ada nak mati, lén munyi cicingé. Nang munyin cicing. Isyarat alam di Bali pang iraga tanggap cara mangkin suasana politik akan semakin dekat. Titiang tetap berpesan kepada semeton titiang iriki, beda pilihan biasa, pang sing ulian beda pilihan, iraga beda ngaturang sembah di kayangan, tetap satu tujuan bersama, menjaga kebersamaan iraga sareng-sami. Titiang lah nyamuk pang ada ajak mekengan di jelakon tompel, bel, bel. Patuh gambarnya. Itu masih. Dua. Kalau kene nah. Mundur kan? Cerenak kene tu, cerek mundur. Oh, ada. Jadi polos gitu. Ya. Sira madué bros ulung ané kerauhan wau. Bisa diambil. Sudah, oke. Ibu dan Bang, oke, sudah. Panggilan siapa? Aduh. Méh, akhirnya payu masih Calonarang. Di payu ini maksudnya? Hujan. Wah, ada sih. Cang mara hujan tuh, cang berpikir jani, bocah sing lapis. Payu. Yang busan hujan tuh cang pun mendaftar dari bangké. Tadi gitu. Pulas kan di belakang. Alo kan di sini mak kayak gitu. Nah, di bangké-bangké. Ilo-ilo mak kayak gitu kan di sini. Lalu kan di sini mesare kan di sini. Lajeng pada jemong di Bali dan anak bumi tengah, dia kalau udah awak ni. Apa ni? Nih, ini ngai program percontohan ini. Ini khusus nih, tunon, tunon. Oh, tunon. Cerita ini. Tunon. Memang wénten, wénten ini. Tapi di Wénten, wénten. Lu manggu? Oh, panggungan niki. Nggih, nggih, nggih. Panggungan nih. Wih, makanya demen cang ngigel main. Jelas demen. Tadi gitu. Mau bayar tuh. Beh, bunyi ci. Yén sing ulian Madé Badro jadi masesangi gede cikat bang jadi nih. Madé Badro dengan tain ciling kita bisa ngigel main. Wah. Obat paling mujarab tuh mutasi ya, dah. Mutasi dah, Bang. Tuh muncul dan cicing. Keren. Maka luar biasa, cang demen deh kadang ci ulian manpis sing. Dan apa? Semangat ibu-ibu di. Oh, berarti minjem. Bayangin ini ibu ini sudah operasi mau balik tuh. Tuh cuma plastik lu. Bu, ampun asa. Mus, mus. Benasa. Megan, mi ibu tuh jegég saja nih. Ini tahu aja. Sujenan, Bu. Apa sujenan, brok deh ya. Mau tuh, mau sih penglingsir loh. Sing ada penglingsir, ada si ada obat dia, ada awangnya, ada salah-salah. Ini hebat. Cang nih, ini pura dalem nih. Oh, ini pura dalem, pura Raja Patai. Udah jauh juga dia. Ih, cinta cang. Cinta cang. Cing kita mesti kajau, tau kajau. Oh, paling berarti cang. Tuh, kok aja. Makanya yang mijak-ijak ci mentas ke gumi nana ingat ketembang dulu. Tep, tep, tep. Duni datang pang enam memang ketepan kiri kencang. Padahal sing liwat itu semua ketepan kita kena. Kelit. Nah, hujan dong gitu pangnya ulung dah mau di padang. Makanya dini nih ada nih Banjar Kebek. Banjar di Desa Puhu terdiri dari tujuh banjar. Satu. Ada Banjar Kebek. Dua. Ada Carik. Lu. Ada Puhu. Ada Pongang. Ada Banjar Semaun. Ada Banjar apa ya, Bina? Ya, Dukuh. Sing. Siapa? Banjar si Jumah ingat lagi. Ada Banjar kene. Ya gitu. Apa ben dua, no, Bang? Udah napi malih, Bu? Udah. Apa ben dua? Napi? Nah, Asih. Penginyahan. Aja. Penginyahan. Selasih. Selasih, kanan. Selasih, Rabih, Kamis. Iya, ngoyong kalau ngira aja masalah. Jadi dilihat ini, aja macam lo apa ya, apa? Hah? Ada keplon, eh. Rumah tadi ini nyedia jadi. Mana dini nih, tadi banjar kebak. Ya, oh, banjar, cang kadang cang banjar kebek. Kebak. Banjar kebak. Eh, jadi. Ibu Mega, Ibu Mega. Iya. Sira. Napi, napi? Lagi jam lagi, jam lagi. Hah? Napi, Bu? Nakal medal. Hah? Wah, kau gini ya. Jam lagi, jam lagi. Kan medal, Bos. Kayu mana? Rajin mana? Tapi rumahku landurnya nih. Nah, kadang suhunnya. Sing mumpung Madé Badrun apa bayar? Sing selalu berpikir kayak cara di mangkuk udah kecil belum. Kalau gini ya. Hijau nih. Eh, dia cing awak-awak. Gumi kebak nih, gumi sakti nih. Maksudnya? Eh, dini nih pembunuh liu. Masa? Coba ci ke WC mau kejen mau genep di sini tuh. Jangan jadi tuh mau jadi berjaga tumbak. Sekup. Tumben cara buang WC misi kejen. Sekup. Jangan berpikir lencah kita berpikir. Jani becakal tanem. Ané dangin ben besik, ditu kan ada WC pintuné bongkar. Bongkar kan? Nak pintu gebyok pidan. Tadi gitu? Pintu tuh gebyok gitu langsung bah pintu. Dini nyatuang kejen, ngerti dak jak kejen? Kejen dianya ronya nawang kejen. Kuning bu kejen. Kejen dini. Sing nawang, cuma ci di Batu Yang oto kejen mana tawang. Tamah otang dini. Iya. Tamah nu sedok bahasa Anji tamah. Oh, berarti kejen itu apa? Kejen. Yang dianya di, Iya, nawang kejen cuma aja di tuyang ada apa nih kejen sama betul. Mama kejen. Jen. Eh, kejen tuh ané meraih dah dan kejen. Yang cara garpu dah dan tamah. Ah, sing yang cara garpu dah dan sinduk. Makanya kéto dini pang tawang ci gumi kebak. Kebak. Luar biasa. Maka semangat ida dané sareng sami niki di Kebak luar biasa. Angkala cang demen ngayah sing ja ulian mantis, tapi persatuan masyarakat di Kebak itu yang saya acungi jempol. Pecalang dini cang acungi jempol. Yé, pecalang. Hormat. Mara teka bas Swastiastu, Pak, langsung. Nyén takon, nyén pergi né, pergi né, orang langsung masuk. Gitu, bin cang masuk. Ah, ci, mara udah cang das mulih, bin mara. Gitu. Pecalang apa hati? Inggih. Cang itu, Pak, ampura tiang pergi né, pergi né napi niki? Silih Kodong Mas, nggih, tunggu Bang, nggih. Langsung gini jadi malu. Ha, Wayan, Wayan né, pergi né Silih Kodong Mas, ganti, ganti, cang mulih, cang. Nah, ongkoné mesaut itu, makanya bahasa hati itu, pergi né sudah datang, ganti, maksudnya ganti, gitu, nak melasti ke segara, Ida Betara sudah meluncur, ganti, itu Betara meluncur, ganti. Susah. Mudah. Dua nang dek ini nih. Lo nih bas keras tuh. Oh. Ih, Bu, jadi matimbang rika, Bu, nggih. Bu, boleh kacang ijo rika, Bu, nggih. Rika, rika, Bu, rika, Bu, nggih. Rika, rika, nggih. Ih, sokir lah ya. Si, nak busané suba unyung ngateh bangkéné. Nak ngiring bangkéné, banyak bangun apa sing? Oh, itu dua misi bangké. Sing di rumah ciet tengah bangké. Kan ngomongnya. Mun tumben dia nepuk calonarang bangké. Nyén ding ngayah bangké, cang, cang, do, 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 cang, cang. Akhirnya buang. Tengah bangké. Tengah-tengah kena. Sing ja kéto, nak né kéné, hati-hati nggak. Makanya jani kan persiapan luar biasa. Sedek. Enggak. Pindah lah dong sekarang noleh nak rauh yuk. Enggak. Enggak. Bang Hyang kan di pura udah mangku. Enggak. Ini ya kene histeris ya. Nih. Oh. Mama. Oh. Apa? Ibu-ibunya gauk sih bungut dia. Ya mau ke siapa sana ya nggak ke siapa. Enggak. Nyén ci urip pesu. Sero dingin kan ci di dia kan belakang pesu kan gitu. Sing maksudnya ada ci pesu. Mana? Daripada di tengah ya tuh sentahan jang. Enggak, mencelap dinginnya mencelap. Jeneng ci wong ngenah ben mencelap. Yé, biar celapan, biar pesuan, biar celap. Oh, kita udah deh. Ya, kan nonyo dari nak udun. Hah? Nih, pun. Anu nyemak kején tuh akhirnya. Ci ngutang kején, kején tenget kok. Kején apa kan? Tenget ci bilangnya kején, dia medoh jadi kején. Oke. Harum, harum. Cip, cip. Harum, harum. Iya, cip, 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 cip. Ada apa denganmu? Kita tahu. Apa gending apa tuh? Gending jangil ya. Ci nyén urip pesu cang sing ada ibu kong. Apa? Ibu nih cang, cang apa namanya bapak cang? Ngibuan, ngibuan. Bapak, bapak, muananya bapak. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan eluhkan saya, saya muani bule. Kucing nih, boleh. Celuk, Ci. Iya, Ci. Celuk, Ci. Ngelek-lek, Ci, besu. Aduh, sing lek-lek, besu, please. Ini sing ngerti jangan ngomong. Iya. Mone tatanan calonarang dekorasi di ngale. Dekorasi. Ini pemuda dini nih madan di gumi Kebak ngaé dekorasi luar biasa. Ya, kenapa bisa ada dekorasi? Kenapa? Karena yang ngaé. Kita masih ngomong nih, nah. Hah? Rayuan ngomong dia. Rayu. Apa? Bukan masalah ngaé, tapi kreativitas banyak orang yang membuat dekorasi belum tentu bagus. Yang sing lah kreativitas sing ndang luung gede. Kenapa bagus? Ini. Karena tidak jelek. Iya, ini tepuk tangan. Aduh, kita apa nih? Ada kején di sini. Bingung nak dini becik kején. Tadi. Bahasa di Batuyang kején. Apa? Ini cuma jadi badong apa ada nih? Apa takon, Ci? Ada yang ngomong cagol lah bahasa Indonesia, ada bahasa Bali apa? Ah, lupa. Temen cangkol ada nih. Cangkol, cangkol. Alah, nih cangkol bahasa Bali nih apa? Tumek. Tama. Tama. Ah. Kamu mencangkol? Ya, aku menama. Kején. Ya, maksudnya, yang Coba, ngoyong, nak dikit akhirnya uning kején. Éh, itu kok. Serampan apa? Né mara Gianyar pengkhianat né. Mun nak sing nawang sekel kején penabuh dakon, nawang kején. Lah, jak buin jijan kan jangan. Nak sekel kején tuh bahasa lo. Cuma aja kején ada né. Cuma Cina ngorto. Iya. Oh. Apa masalahnya gitu? Bahwa masing-masing daerah mempunyai kadang-kadang perbedaan-perbedaan. Kenapa ada perbedaan? Karena tidak semuanya itu sama. Karena berbeda ya tak bekerja. Padahal sama sebenarnya kan, kan sama sebenarnya, tapi berbeda. Kenapa berbeda? Karena ada kesamaan. Bukan berarti ngomong. Karena ci ngorto apa sih? Cuman cara orang sih, setiap daerah mempunyai perbedaan. Kenapa ada perbedaan? Karena tidak sama. Benar maksudnya? Kalau kita bersama-sama berarti kan menjadi kesamaan. Ya. Benar. Ya kena yang ngomong tak sing ngerti. Cuman cara orang kiri tambah, ya. Ya cara jumah ci apa ada nih? Serampan. Ulet, ya. Héi. Ané, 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 ané sing magigi serampan. Ané magigi papat adané tambah gigi pat. Ah, itu benar tuh. Ya, dia mau magigi itu adané tambah. Ah, iya, ada. Ané sing magigi madan tambah. Serampan. Éh, makejang madan tambah. Jumah aja makejang tambah. Punyo tambah, makanya ini yén jumah cangé né, ngorta jumah cangé né, ansal pun bentuk né kéto makatih, madan tambah. Tambah gigi papat, tambah serampan. Tambah serampan. Gigi ada dua orang lagi. Apa? Ada kadang ngor-ngor suri. Apa ada? Cara jumah cangé, gau ada ané. Sing kucing apa? Gau, nu jangan dibasa-basa, nu gau. Ada tuh maco gau. Yén gigi enem, do tompél ada. Gau tuh mesti. Gitu, makanya orang kan padahal semua. Ngentut gitu. Éh, apa ngentut gitu? Gunung no. Masalahnya, nyak ngentut ya. Banget nih. Sing udah tuh nih, udah matakon, lah diwin dah masa puniki. Nih, anu nih, dasaran panggungan. Ayo sana. Yén ngaé panggungan ajeng ka pura dini ngaé. Oh, berarti gumuh kan untuk panggungan. Ah, bobong tiga bobong. Berarti dini bisa, Bo. Kején. Ayo. Kején sih doang. Seperti masa nih. Panggungan, panggungan nih ada nang yadnya. Oh, ini mana yadnya? Au. Cén panggungan, cén. Ada nih sing jadi ngaé dong, bocok. Kenapa hari ini tidak ngaé? Tadi ya. Karena ada calonarang makan. Ini bisa panggung, éh? Ini ada di rumah. Itu kan sing ngomong. Sing kena sing ngoren kalau sing metakon. Saya masa dulu. Iya, kalau gini ya. Baik, nah, oh, iya, nak mayatnya, mau panggungan. Panggung. Ini si Benyor, trik-trik. Si Benyor. Apa fungsi itu? Karena untuk menempatkan mantan di sini. Sing apa fungsi panggungan? Iya. Panggung. Tempat mantan. Nah. Menurut sini tempat apa? Tempat dia ya mantan. Oh, kan mantan. Nah. Ini punya mantan, éh. Nah. Di panggungan. Tapi jadi sing ngaé karena saya sih metakon. Kéngkén, kéné kéngkén itu sebenarnya jadi masalah apa, nak? Stres. Ci, ada masalah, ci, masalah. Apa masalahnya? Éh, penabuh nak belatihan léklék, ci, sing ngigel. Aduh, sing léklék ngigel. Mesti ngigel léklék. Sing maksudnya penabuh tuh belatihan khusus. Kenapa latihan? Kenapa latihan? Saya perlu namanya kenapa latihan? Tuh, ada tawang kita latihan. Iya. Yén sing latihan, sing ndak kayak kompak ini. Hah? Dasar latihan lu. Benar. Kalau ada kompak. Kenapa latihan? Bang, banyak kompak. Mungkin. Ayo, sing. Karena harus ada yang diketahui, makanya harus latihan. Kenapa harus ada yang diketahui? Karena banyak yang tidak diketahui sebelumnya. Untuk mengetahui. Iya, ada tamu, ada nyawan. Mulai tuli cang gua ada buen-buen itu sebenarnya. Tapi cang ini kan kenapa? Yang ada banyak nanti. Lu masuk ke dewa-dewa. Ngomong apa? Tak alih unur-unur kan, nggih, kan kenapa? Unur-unur. Apa dong? Iya deh. Ci bawa hipnotis, cai, ci jadi. Hipnotis apa? Ci sing nawang. Kenapa disebut unur-unur? Karena jadi-jadian, adané unur-unuran. Busan, ada liak-liakan. Éh, ci cara Kak saja mah, éh. Engkén. Kak sapidan kenapa sakti, ya? Sakti. Karena saya keburu beradaptasi. Apa beradaptasi? Meditasi. Beradaptasi. Ada kasih ke Bang Lilu. Adaptasi itu ngadep di guling, itu mana beradaptasi. Ngadep nasi. Eh, galak banjir. Nah, mik ci mati sing kan. Celok, Cil. Cening dek gen, gen cening dek. Takat celok. Mati. Ané sokét cening dek gen. Cening gen. Cening gen beli. Beli, beli. Beli gen. Tadi beli gen. Oh. Gen. Adi cang mati. Adi cang mati. Aduh, gen, gen, gen. Kal kéné, ah. Wah, wah. Nah. Orang ini mik sokét, mik sengah, Bang. Ah. Pelana jelas itu setengah jelas. Celak, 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 celak. Apa? Tuh, itu, itu. Apa tuh? Lihat dua langsung jelas. Ah, lihat dua, lihat dua. Terus, terus, terus. Ci magenep, ci satuan ci igel. Igel, mbok malu lah ati. Nak, nak latihan, kena buat apa? Harus igel. Men sing igel, nyén latihan aja. Mik bungut sih, nah. Igel itu, boy. Ada nama di mana sih ini? Iya, terus, terus. Gedé busung né. Ada dagang siap, ada dagang céléng. Lain bangké lipat. Mungkin sing nyak ikut. Aing nang lo. Keliling désa. Oh, nginterin désa. Nginterin banjar. Nginterin banjar, nginterin banjar. Apa tuh lagi itu Betara tuh? Kembali lagi. Ya, ya. Cang pang ada di kerauhan. Nah, sing kéngkén nak ngiring Ida Betara musala. Kita ya. Nak dini, Bu. Sing ijo karo. Wéh, cuma lengah. Pembuktian. Kéngkén. Wéh, cang sebenarnya ngalih banjar. Banjar bumi kéweh saja. Banjar bu. Banjar apa nih? Kebak. Itu dong, ada. Kebak bu itu. Désa Bu. Oh. Terdiri dari tujuh banjar. Apa? Ada apa? Banjar Kebak, Banjar Bu, Banjar Pongang, Banjar, anu, Sinyoman. Sinyoman apa? Jodoh. Semaun. Oh, Semaun. Ada Sinyoman ada Banjar. Banjar Pejalan. Iya, man, Sinyoman. Pejalan, Pejalan gini. Ada Banjar Kelas Bisi. Tawang, ya, dong. Banjar, tadi Apa? Mukian. Eh, mukian lén lah, Yan. Sing, ini. Kongang, Bau, Selasih, Kuwu, Tebet, Bleganjur. Mekarsari. Makin jalan, ya. Iya, benar, benar, benar. Ceket, ceket, subuh, berpakai kesukaannya. Kicik, ceket, ceket, ceket. Bum. Wah, Peng, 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 peng. Apa tuh? Banyak semangat. Oh, gitu, gitu kamu nak. Thank you, Bu Muji. Lu, lu. Né lu, ibu né bin nengok kauh, né bin negak. Melinggih, Bu. Ané cék atau lebo, ané idup apa ané mati? Sing pasiang malu, ané cék kena. Yén ané mati, liwat. Ané idup ini nu. Ini nak Mana rasa ingin tahu? Sing nak misi masih idup, bin mati, bin misi masih idup. Kéngkén, kalau idup, Bu, aku mati aku. Né kéngkén. Nah, nah, mula. Né khusus né, né dini-dini né ibu-ibu keluarga besar. Oh, udah liu dong. Sing ada liu, sing ada berah. Maksudnya? Molah-molah. Né film si Dori itu ben gedé. Yén to man ngentuk lén munyiné. Cara jegog. Engkung. Engkung. Cék kayang entut nah, kan. Sing ada cik ijo karo. Benar, nah, mula. Nah, panitia kan kayaknya kan putunya, putunya kan. Madé. Oh, Madé. Madé Badro. Madé, beli Madé Badro, Sudagar Céléng. Putu Badro, Putu Badro. Aduh, saya kan. Cang telepon masih marah. Iya. Jam 2.30 telepon jak beli Badro. Iya. Ngap, kija kalah kau gitu. Oh. Bayangan di bukian tuh, jadinya nak gumi tenget itu. Tenget jadi lu. Mara tuun tuh tenget. Ah. Begitu ingetang ngebel. Oh, gitu? Nggih, nggih, deket cang di bukian ngebel cang. Beli cang di bukian apa? Tadi telepon sih dah. Engkol ngebel cang beli. Maksudnya montor tidak becik biar di titik ada ngebel. Sing ngidang ngebel montor. Ini sing nih. Cang megandeng. Ya, sing mau montor. Motor. Saya mau montor masih besar. Au jalan jernih di Jalan kan. Masih berjejak, ada pada banyak kan. Udah ada bang pecah masih ada. Hah? Mau beli, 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 beli motor. Apa? Sing, sing aja. Sing munyin bung, bung, bung. Itu apa beli motor jasa? Bung, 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 bung. Motor. Sing ngomong motor. Motor apa, apa sih? Di balapan. Apa di balapan? Eme, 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 eme. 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 Jauh cak mau sini. Ini lah motornya. Cak, apa eme? Oh, coba ngomong beli eme. Siapa beli, Ji? Yang beli motor Yamaha baru, Mas. Apa beli, Ji? Kita bilang saya mati motor kene Pasio, gitu. Oh, Pasio. Oh, malam, malam nenem beli kuah dulu. Ada bisa kuah? Pasio. Pasio, sing Pansio. Pasio, cepat ada yang mundur, Ji. Wah, luar biasa, weh. Masa? Di jalan mana tuh kali kau? Uli apa jadi? Bayangan, bayang kota. Hebat. Hebat. Ayo, oh ya malu. Udah mulai mundur, Ji. Wah, ini dah nyalip. Sing nyalip, ada tuh ngeliwatin ada. Benar, yén Yamaha ada rata-rata dari ini cepat. Pasio ci cepat dari ini. Cepat dari ini. Masa? Oh, 2 bulan semuanya cepat dari. Ini dari. Dealer, Ben. Kamu nak bayar 2 bulan saya dari ya, cepat-cepat. Bun, tapi bun, bun, motor kan. Dan saya motor sama mati ganti motor. Ingat. Di dalam motor yang mana tuh mati-matian. Oh, mati-matian. Pada jadi kan? Ini bawa lancar. Oh ya, beda mati di jauh. Motor mati. Saya gitu, kalau mati saya. Benar di jauh motor si mati. Bukan di pakan payangan, bukan hujan. Oh, di payangan mati. Apa jam? Hah? Di payangan mati motornya. Iya, bukan itu di pakan payangan tuh. Benar. Itu sekonen payangan tuh apa dan tuh di tongos lengis setelah itu mati. Jauh lengis setelah ada di jauh. Di tangki ya. Sing maksud kan, kan lengis setelah, kan di tangki ya. Coba nanan ci motor kan, kan uling-uling di ci nanan. Di samping. Apa sih mati cang ngomong maksudnya? Mundur ci kan mati. Mati. Dija mundur ci mati. Itu di sebelum Payangan itu masuk di sebelah. Tahu melengis sebelah ada dija. Tangki ya. Ci kan nandan. Nandan. Mulai dija. Ini sampai nandan dong. Encim dah kono. Motor mati. Mati pidan. Oh, pidan mati. Di jalan, ah? Di samping. Di samping. Oh, di mati motor, ah? Itu di tongos lengis sebelah. Di tongos sebelah. Di tangki ya. Oh, berarti motor ci mencelak kalau ke tangki ya, baru mati itu. Motor cang buung mati. Mati dah. Mati dah. Mana saja nyatuang. Nawang ci rumah motor, ci nawang ci. Gumi gubuk ini, ada motor-motor dah, kan. Kan iya jadi pengeliak gitu. Lu lihat motor-motor. Tuh, kapal-kapalan, bro. Motor kapal-kapal itu maksudnya? Mana dilihat kapal-kapal ya? Mana yang kapal sih? Jadi kapal-kapalan. Oke. Oh. Itu beliak pidan. Makanya pidan ada nyangit. Tapi dia masih pada ujian. Pidan sekolah belajar ngeliak. Hah? Itu dadong. Hah? Dadong cangi. Burung ngeliak. Cangkang. Jauh lebih pidan berpikir, padahal nak mati sing ngidang ngigel, mau dianggap apa lagi. Oh, sama sih berpikir sih. Enggak. Kenapa nggak mati itu? Pegangnya. Tadi gitu. Katanya sekitar mendalam. Saya jam dah, kemudian mati mau kabut ban kasau. Di kasa simbol wit, wit simbol kangen, pahlawan pamulih tahu. Sing. Karena yang don biu kada sumping. Kemudian yang nak ngeringkes tuh manusia nak mati itu keluarganya manusia. Ya jelas karena ada hubungan darah. Enggak. Karena ya sing ngidang manusia sendiri ya. Kenapa ya tegal ke semua? Ya bawa mobil. Enggak deh. Kok sampai suruh Calonarang deh kamu terlanjur. Eh, kagak mau itu minjem yang rangda, khususnya ini rangda. Nah. Nah. Nah, yang muda ya kuat megamel. Hah? Cana bunga bayar masih sing ini. Pemelo, pemelo. Nah, makanya gitu. Kenapa di rumah itu ada mati? Kenapa? Karena ada lega. Maksudnya? Oh, karena ada hidup, karena ada mati. Kenapa ada mati? Karena ada hidup. Udah, jelema harus hidup. Kenapa? Karena ya harus mati. Enggak kan? Ada sampai mulai hidup. Kan hidup mati. Lu hidup kan? Hidup mati. Ya cuma mati pasti akan kan. Kan lekane masih hidup. Yang lekane ya masih hidup berarti mati. Kita ada lekan hidup mati, lu hidup mati. Kenapa sama timpal jaci ya? Ya karena ci bertemu dengan cang dititahkan oleh Ida Betara Tuhan. Iya, emang. Yang mana, Bang? Yang Maha Esa. Oh, berarti dia Tuhannya. Apa dong? Yang Maha Esa. Ada. Sing. Sing Yang Maha Esa, Yang Maha Esa. Kenapa disebut Yang Maha Esa? Kenapa? Ya, karena beliau bisa adalah satu. Maksudnya? Tuhan itu ada satu. Tidak ada lagi. Tadi sing. Karena bukti ini Betara Puseh, Betara Dalem, Betara anu. Betara. Iya, Betara. Tuhan. Mana Betara, mana Tuhan? Mana Tuhan? Hari ini Tuhan. Menurut cincin Tuhan. Tuhan itu tidak basah. Tuhan tidak basah. Kan, karena dalam kemahakuasaan Tuhan itu ada tidak terbasahkan oleh air. Disebut. Tidak basah. Tidak terpikirkan, aja dia. Tak terbasahkan oleh air, aja sih. Aja sih. Yang tidak terlakukan oleh api, aja sami. Bu, sing nawang siap. Nah, sifat Tuhan. Sifat-sifat Tuhan tidak terkeringkan oleh angin. Ah. Tidak terbasahi oleh air, aja siap. Aja siap. Tidak terpikirkan, aja siap. Tuh, ada tawangnya. Oh. Ada kuang, men. Oh. Apa, jadi gini, nah, menghibur. Nah, kan. Karena yang cikal nyatu nak gedé nu munyin bleganjur. Masih gini. Nah, gedé mau mukul gitu, gitu, oleh main. Laksanakan tugas. Apa lulung tuh gitu? Nah, sehingga magening-gening. Sajan. Bumi gerubug. Kena kan jadi orang kena gitu. Boy yang ngibur kena ya, ci, tengil, ci, banyak nyah ngal bumi ke diri ya. Jadi tanggil dari Gusti Patih. Penguasa wasi jagat ini. Nah, baiklah, jalan. Saat satu. Keyboard, cabut. Rangda sing misi musik. Ayo depan, cicing murid. Bang, udah.